que vous êtes victorieux ce soir? Seid ihr siegreich heute Abend? Je recherche juste un petit réglage. Je le trouverai, c'est pas grave. Je vais faire un petit sondage. Qui c'est qui a préparé dans la prière cette soirée aujourd'hui? Eine Kontrolle durchführen. Wer hat heute Abend gebetet? Ich möchte, dass ihr aufsteht. Es ist gut. Es ist gut, wie wenn man ein Match vorbereitet, dann wer sich nicht vorbereitet, der hat Probleme. Aber wenn man sich vorbereitet, dann kann man direkt einsteigen. Und wenn ihr nicht vorbereitet, dann ist es am Ende, wenn ihr drin seid, ist es gerade das Ende des Gottesdienstes. Wir wollen jetzt zusammen. In Ewigkeit bist du heilig. Danke, Herr. Lasst uns ihm einen Applaus geben. Einen wirklichen Applaus. Er ist ein Wunderbarer. Der Retter. Er ist das Licht der Welt. Er ist das Licht der Welt. Und du scheinst immer mehr in dieser dunklen Welt. Amen. Halleluja. Bitte bleib stehen. Wir wollen an jene denken, die durch schwierige Zeiten gehen. Lucie Claden hat uns verlassen zum Herrn. Morgen ist 14:30 Uhr, ist der Abschiedsfeier. Wir wollen auch für die Familie Kremer beten. Für die eine, es ist eine Befreiung, dass er im Himmel ist, aber es ist eine Trauer für die, die zurückbleiben. Wir wollen auch für die Familie beten, für alle, die Trauer haben. Meine Tochter hat mich angerufen und gesagt, meine Tochter hat Broncholit. Es hat mich berührt. Ich sage mir, wenn wir leiden, dann berührt das Herz Gottes. Wenn ich durch das Leiden von meiner Tochter berührt ist, dann wie viel mehr wird Gott berührt sein. Wir wollen die Zeit nehmen und beten. Lasst uns aufstehen. Danke, Vater, dass du berührt bist durch unsere Leiden. Danke, dass du so zusprechend bist, der die Dinge spürt und weiß, was los ist. Ein Gott, ein Vater, der sich unser Leben annimmt. Du nimmst dich der Familie Claden an. Diese Familie, die eine Heldin des Glaubens verloren hat. Komm und tröste, Herr. Stell wieder auf, Herr. Bring das Leben für die Menschen. Mögen sie das Leben kennen. Und diese Familie Kremer, die so gelitten hat, die von dieser schwierigen Zeit gelitten haben. Und heute leidet sie, weil Elia zum Himmel gefahren ist. Du bist der allmächtige Gott. Du gibst den Frieden. Du stellst wieder auf. Ich bete wirklich, dass du die Familie Kremer umgibst und die Familie von Ivan Ronson. Danke, dass du dich ihnen annimmst, dass wir auf dich zählen können. Und wir können dir die Leidenden hinlegen. All unsere Lieben, die leiden. Danke, Herr. Danke, Herr. Jede Person auf dem Internet, du segnest sie jetzt. Ich lasse dir meine Tochter in deine Hände. Ich will mich nicht kümmern um etwas, denn du wachst über sie. Wir geben dir die Ehre. Im Namen Jesu, Amen.
Amen. Gott ist gut. Prendre place. Ihr dürft euch setzen. Quelques petites annonces. Mais voilà, Einige kleine Ansagen. Das Entre nous fasst alles zusammen, nehmt es mit am Ausgang. Wir möchten euch daran erinnern, am Mittwoch, 7. Februar, ist Seniorensferie. Man muss sich einschreiben. Dann gleicht ihr, wenn ihr Senioren seid, gleicht ihr dem Samuel oder bald auch dem Jean-Marie, bald auch dem Samuel. 14 Uhr in der Kapelle. Da könnt ihr Gottes Wort essen und gute Kuchen. Jeremy, sei ruhig, du bist noch nicht so weit. Wir haben die Gnade, wir haben die Ehre, etwas zu erleben. H24 Gebet. Wir wollen vom 9. auf den 10. Februar können wir beten. Wenn du willst, kannst du kommen zwischen Freitag 20 Uhr und Sonntagabend und Samstagabend 19 Uhr. Um 20 Uhr ist eine große Versammlung und ihr könnt mitten in der Nacht kommen oder während dem Tag. Tut das, was Gott euch aufs Herzen legt. 10 Minuten, eine Stunde, länger, so wie Gott es euch sagt. Ich glaube, es ist eine gute Vorbereitung auf die Gebets- und Fastenwoche vom 26. Februar bis 1. März. Es ist Andy Elms, der kommt. Ihr müsst euch eintragen, wenn ihr Kinder mitbringt zwischen 3 und 10 Jahren. Sera en déplacement du 2 au 4 février au centre évangélique à Tavannes en Suisse chez le pasteur Marcel Niederoser, une église sublime, délicieuse, vraiment une église que nous aimons. Wir lieben diese Gemeinde sehr. Geht, wenn ihr da in der Nähe wohnt, geht und pasteur Jean-Luc Manchon sera seid également en Suisse. Und Jean-Luc Manchon wird in Estavayer-le-Lac sein. Et voilà, j'en ai terminé avec mes annonces et je laisse toute la place à mon ami, le pasteur Claude Ekwe, qui va... Und jetzt wird Claude Ekwe zu uns sprechen. Ah non, si? Non? Ah, il y a une intervention d'Émile, pardon. Ah, voilà, pardon, j'étais pas au courant. Il y a une intervention d'Émile. Ah, es gibt noch etwas Spezielles. Ah, il est là. Voilà, je me suis dit, ils me font tous une blague. Émile, viens. Voilà, un chant et des photos. Et ein Lied und Bilder. Trop bien. Und er lädt die ganze Familie. Voilà, en Bulgarie, on peut ist unser Bruder in Bulgarien, Eli Angulov. Und seine Frau und Tochter, und Bruder, Sohn. Was für eine Freude, unter euch zu sein. Für uns ist es ein Privileg, an dieser großen Familie zu sein und zu sehen, wie groß Gott sich offenbart in Bulgarien durch die Liebe, die wir für ihn haben, in dem, was wir tun. Wirklich danke, Herr. Wir wollen einige Bilder zeigen. Das ist ein Kindergarten, der in unserem Dorf ist, ein Waisenhaus. Wir arbeiten unter den, das ist wir haben da jemandem einen Heizofen gegeben, sie haben das
ist jemand, der sich taufen ließ. Er hat den Herrn akzeptiert. Und jetzt ist er so glücklich. Es sind solche Familien, die keine Möglichkeit mehr haben, die im Alkohol baden. Wir lieben sie sehr. Gott sorgt dafür. Wir haben viele Geschenke geben können an Weihnachten und Neujahr unter den Armen, unter jenen, die Not haben. Die Gemeinde ist voll, wenn ihr das seht. Das Lokal ist voll. Alle Autoritäten von Bulgarien, die großen Verantwortlichen der Gemeinde, der Bürgermeister, er ist gekommen mit allen Eltern und den Kindern. Die konnten alle das Evangelium hören. Und wir wollen es so machen, wie ihr es auch tut. Das ist der Saal, wo wir jetzt sind. Und wir dienen dem Herrn. Es gab auch Freunde, die von Sofia kamen. Das ist eine Familie, die wir segnen. Eine schöne Einsegnung. Ist ein Verantwortlicher. C'est l'un des responsables qui est dans une autre. On a deux églises. Wir haben zwei Gemeinden. Ich gehe jede Woche dorthin, das ist der Verantwortliche. Und da treffen wir zu 20 Leute. Es sind Leute, die Türken. Ich glaube, wir haben auch etwas für die Türken. Voilà, ça c'est projet à la maison de prière qu'on veut. Das ist das Projekt für das Gebetshaus. Sobald es heiß wird, schön Wetter wird, wir haben alle Erlaubnisse zum Bauen und der Gemeinde, vom Architekten. Es wird ein schöner Saal sein. Mit 120 bis 150 Platz. Da haben wir zwei Schulklassen am Sonntag mit einem Büro. Rechts haben wir die Möglichkeit, zum Versammlungen zu halten. Wir haben das so gut als möglich gemacht, um der Gemeinde zu dienen. Die Kirche hat eine neue Saison. Es waren verschiedene Jahreszeiten, schlechte oder gute. Es gab eine Trennung. Es tat uns wirklich weh. Aber wir fahren weiter und lieben die Leute. Und wir arbeiten vor allem mit den Jugendlichen. Und wir haben einen Minibus und wir holen die Leute, die nicht gehen können oder krank sind. Unsere Gemeinde hat nicht viel Geld, aber der Herr sieht, was er. Eine Gruppe aus der Schweiz ist gekommen und wollte uns segnen. Wir konnten auch Kleider, Pyjama in einem Gefängnis weitergeben. Voilà. Il y a encore quelque chose? Merci. J'essaie d'être moins rapide, plus rapide, moins long. Merci de prier pour nous et danke, dass ihr für uns betet. Nous serons vraiment heureux de pouvoir vous accueillir. Wir werden wirklich froh sein, euch bei uns aufzunehmen auf die eine oder andere Weise.
nos mamans et papas spirituels. Ihr seid unsere geistige Eltern. On a besoin vraiment de Und wir brauchen wirklich eure Gebete. Soyez bénis. Seid gesegnet. J'ai droit d'un chant. Darf ich ein Lied singen? Quel privilège. Merci. Alléluia. J'ai pas oublié de chanter. Ça. Ich habe nicht vergessen zu singen. C'est un chant que Dieu m'a donné il y a plus de 15 ans. Ein Lied, das Gott mir vor 15 Jahren gegeben, mehr als 15 Jahren gegeben hat. Je n'ai seulement qu'une vie et je veux la vivre pour Ich habe nur ein Leben und ich möchte es für Jesus leben. Je n'ai seulement qu'une vie. Ich habe nur ein Je Leben voudrais la vivre. Je und n'ai ich möchte es seulement leben. qu'une vie. Et je Ich habe nur ein Leben. La vie pour toi, Jésus. Und ich möchte es für dich, Jesus, leben. Je n'ai seulement qu'une vie. Et je voudrais la vivre. Je n'ai seulement qu'une vie. Et je voudrais la vivre pour toi, Jésus. Jésus m'a dit de vivre pour lui. Jesus hat gesagt, ich soll für ihn leben Lui obéir. und voll ihm dienen und gehorchen. Jésus m'a dit Jesus hat mir gesagt, de vivre pour lui. für ihn zu leben. Je voudrais lui obéir. Ich möchte ihm gehorchen. À Jésus Jesus, l'obéir. ihm gehorchen. Et toi, mon ami, ouvre ton cœur, ouvre ton âme. Öffne dein Herz, öffne deine Seele À Jésus. und komm zu Jesus. Et toi, mon frère, ma soeur, Und du, meine Schwester, mein Bruder, ouvre ton cœur, öffne dein Herz, ouvre ton âme. öffne deine Seele Et viens à und Jésus. komme zu Jesus. Imam samo един живот, искам Имам само аз да го един живот. живея. Имам само един живот, искам аз да го живея за теб, Исус. Je n'ai seulement qu'une vie et je voudrais la vivre. Je n'ai seulement qu'une vie et je voudrais Ich habe nur ein Leben und ich möchte es leben für dich, la Jesus. vivre pour toi, Jésus. Alléluia. Applaudissons le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Lasst dem Herrn die Ehre geben. Gloire à Dieu. Soyez bénis, mes frères et sœurs. Seid gesegnet, Geschwister. Bonsoir. Guten Abend. Il a chanté à ma place, je suis vraiment déçu. Er hat an meiner Stelle Je gesungen. m'attendais à chanter, Es mais tut mir au leid. vu de sa voix, je ne vais pas chanter. Hein.
Aber ich werde jetzt nicht singen, nachdem ich seine Stimme gehört habe. Merci pour ce temps. Danke Voilà, für tu vas die mettre Zeit. la main simplement sur ton cœur et tu vas dire, Seigneur, parle-moi ce soir. Leg deine Hand aufs Herz und sag, Herr, sprich zu mir heute Abend. Nous voulons écouter ta parole. Wir wollen dein Wort hören. Seigneur, et nous voulons laisser ta parole semer Und wir wollen dein Wort produire gesät werden in unser Herz, elle a été semée dans le damit nom de es Jésus. Worte, Amen. damit es Werke tut, für die Tu es es joie pour moi gerufen d'annoncer worden ist. encore la parole de Dieu ce soir. Heute Abend werde ich noch das Amen. Wort Gottes ansagen. Formidable. J'étais à Strasbourg samedi dernier, je disais Ich war Amen, in il répondait Straßburg. pas. Je suis content de Ich sagte Amen, aber sie sagte nichts in content de Straßburg. revenir dans une église où on répond par Amen. Voilà, Ich Thibaut bin il faut les schön froh, former dass à dire Amen. man Voilà. hier Amen sagt. Nous allons parler ce soir de qui est mon prochain. Wir sprechen darüber, wer ist mein Nächster. Nous allons lire dans Luc 10, Wir, versets le 25 à 37. wir lesen in Lukas 10 die Verse 25 bis 37. À 37. Ich schlage vor, dass Sie das selber lesen. Si vous le voulez bien, je vais le lire. On va le lire ensemble. Et Er liest voici es qu'un auf docteur de Französisch. la loi se leva et lui dit, pour le mettre à l'épreuve. Un docteur de la loi vient mettre Jésus à l'épreuve. Maître, que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? Jésus lui dit, qu'est-il écrit dans la loi? Qui lis-tu? Il répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force et de toute ta pensée, et ton prochain comme toi-même. Tu as bien répondu, lui dit Jésus. Fais cela et tu vivras. Mais lui voulut se justifier et dit à Jésus, qui est mon prochain? Jésus reprit la parole et dit, un homme descendait de Jérusalem à Jéricho. Il tomba au milieu des brigands qui le dépouillèrent, le rouèrent de coups et s'en allèrent en le laissant à demi-mort. Par hasard, un sacrificateur descendait par le même chemin. Il vit cet homme et il passa outre. Un lévite arriva de même à cet endroit, il le vit et passa outre. Mais un samaritain qui voyageait arriva près de lui, le vit et en eut compassion. Il s'approcha et banda ses plaies en y versant de l'huile et du vin, puis le plaça sur sa propre monture, le conduisit à une hôtellerie et prit soin de lui. Le lendemain, il sortit, 2 deniers, les donna à l'hôtelier et dit, prends soin de lui et ce que tu dépenseras en plus, je te le payerai moi-même à mon retour. Lesquels de ces 3 te semblent avoir été le prochain de celui qui était tombé au milieu des brigands? Il répondit, c'est celui qui a exercé la miséricorde envers lui. Et Jésus lui dit, va et toi, fais de même. Tourne-toi vers ton frère et ta sœur, dis, va et toi, fais de même. Geh hin und sprich Voilà, zu la ihm, prédication gehe est hin terminée. Amen. und Vraiment, tu vous avez- desgleichen. Si vous avez Die compris, Predigt ist vorbei, devez ich faire. gehe jetzt. terminé. On va pas Wir aller plus werden loin. jetzt nicht weitermachen. Si vous me permettez, je vais refaire cette histoire avec vous. Vous la connaissez déjà. Ihr Mais kennt on die va Geschichte, encore wir aller werden jetzt chercher die les Geschichte nutriments dans cette zusammen histoire. Amen. noch einmal Le anschauen. nutriment qui donne la vie. Nous voyons le maître, un maître de la loi qui vient voir. Wir Jésus. sehen einen Que dois-je faire? Gesetzesgelehrter, Je sais pas s'il y a der des kommt nouveaux zu ce Jesus soir qui peuvent se poser la même question. und stellt die Je ne sais Frage. pas s'il y a des internautes ce soir. Que Ich weiß dois-je nicht faire heute, pour avoir die la vie éternelle? Internetler. Que dois-je faire pour être heureux? Was Que muss dois-je ich faire tun, pour um être glücklich zu heureux? sein? Was muss Que ich dois-je glücklich faire pour sein, avoir la paix? damit Que ich dois-je Frieden faire pour habe? plaire Was à muss ich Dieu? Que tun, um dois-je Gott zu faire gefallen? pour réussir Was ma muss vie ich tun, ici-bas? um mein Leben Que dois-je faire? erfolgreich abzuschließen? Was muss ich tun? Une question assez vaste. Hein? Eine sehr vaste, eine sehr breite Frage. Viele unter uns haben diese Fragen. Und die Religionen antworten. Die Politik antwortet. Die Wissenschaft antwortet. Die menschlichen, man hat überall Antworten. Wir sind in einer Dimension, wo das Wohlsein, was muss ich tun, um ausgeruht zu sein und er stellt diese Frage an Jesus. Und Jesus sagt, was steht im Wort Gottes? Im Wort Gottes 2 Sachen.
La Bible, la parole de Dieu, in der Bibel, im Wort Gottes steht geschrieben, und da können wir zusammenfassen auf 2 Phrasen. Du wirst deinen Gott lieben. Amen. Amen. Si c'était là, tout le monde serait content. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu. Parce que si je pose la question ce soir, de qui aime le Seigneur? Wer liebt den Herrn? Werdet ihr alle die Hände hochhalten? Ja, ja, wer liebt Jesus? Einige haben sich nicht gehoben. Nathalie, du hast nicht. Ah, du hast so gemacht. Ah, ja. Que dois-je faire? Et ils disent, mais tu aimeras le Seigneur ton Dieu. Et là, on est tous d'accord. Ja, du wirst alle deinen. Ja, wir lieben dich. Ich liebe dich, Herr. Das ist gut. Aber da kommt eine kleine Frage nachher. Und da haben wir etwas Mühe. Und deinen Nächsten wie dich selbst. Aïe. Oi, oi, oi. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu. Oui, je t'aime, Seigneur. Ja, Herr, ich liebe dich. Ich liebe dich. Wir loben und preisen dich. Wir zelebrieren unseren Gott. Halleluja. Und deinen Nächsten wie dich selbst. Das ist ein ganzes Programm. Wende dich zu deinem Nächsten, links und rechts. Schau auf ihn, der dich anschaut. Wende dich dem zu, der lächelt. Zu jenem, der dergleichen tut, dich nicht zu sehen. Ah, das ist doch schrecklich. Wende dich an denen, der dir nicht zulächelt. Jener, der Solitär spielt in seiner Ecke. Das ist er. Das ist der Nächste. Du wirst den Nächsten lieben wie dich selbst. Die Dimension der Liebe mit Gott ist eines. Aber das Wort sagt auch, du sollst den anderen lieben. In den 10 Geboten haben wir 5 Gebote, die zwischen der Verbindung haben mit Gott und 5 mit der Verbindung des anderen. In Johannes 4 steht geschrieben, wir lieben Gott, weil er uns zuerst geliebt hat. Wenn jemand Gott sagt, er liebe Gott, und seinen Bruder hasst, ist er ein Lügner. Wenn du einen Lügner neben dir hast, dann schau ihn böse an. Denn jener, der seinen Bruder, den er nicht sieht, nicht lieb hat, wie kann er dann Gott lieben, den er nicht kennt? Und wir haben das Gebot, der Gott liebt, liebe auch seinen Bruder. Sagt die Bibel. Was für eine große Verantwortung haben wir dazu. Deshalb werden wir vom Nächsten sprechen. Und Jesus für den Nächsten, die Bruder, die Schwester, er wird eine Geschichte erzählen und er spricht von einem Mann, der von Jerusalem herunterkam. Er kam in die Hände, unter die Hände von Räubern. Das ist dein Nachbar, das ist dein Kollege. Das ist in der Familie. Das ist eine Person, die freiwillig in der gleichen Club arbeitet. Es ist ein Kind, es ist eine Frau, es ist ein Junge. Der Junge, der vor dem roten Licht steht und auf dem Hinterrad fährt und sein Vorderrad anhebt. Ein Mann, undefiniert, auf dem Weg des Lebens, von einer Richtung zur anderen, von einer Destination zur anderen. Und dieser Mensch ist gefallen unter die Hände der Räuber. Er ging von einer Stadt in die andere und fiel in eine Falle, in einen Hinterhalt. Er ist
Et la in Bible einen nous Hinterhalt dit geraten. que cet homme a été dépouillé. Und es steht geschrieben, Cet dieser homme a Mann été dépouillé. wurde Cet homme a été entblößt, roué de coups. wurde geschlagen Il a été abandonné sur le und chemin liegen à lassen, moitié mort. auf dem Weg, halbtot. Connaissez-vous ces hommes et ces femmes? Kennt ihr diese Männer und Connaissez-vous ces Frauen, jeunes? Connaissez-vous ces Connaissez enfants die qui Jungen, sont tombés dans les mains die de brigands? gefallen sind in die Hände der Räuber? Dans le cadre de mon métier d'éducateur, Als et Erzieher dans le cadre aujourd'hui avec l'équipe pastorale, und mit, nous rencontrons des hommes et auch des femmes. mit den Nous rencontrons Pastoren des jeunes, nous rencontrons des begegnen adolescents, wir nous rencontrons erwachsene des Kinder, enfants qui sont tombés entre les mains des brigands Kinder, die zwischen die Hände et qui ont été unter die dépouillés, Räuber à qui on a gefallen volé sind. Man leur hat ihnen jeunesse, die à qui on a Jugend volé leur gestohlen, enfance, man hat à qui ihnen on a das volé leur Kindheit innocence, gestohlen, à qui on a ihre- volé ce qu'ils avaient de ihre- plus cher, de man plus hat ihnen das précieux. Ils Kostbarste sont tombés dans genommen. des mains de brigands. Sie sind unter die Ils ont rencontré la Hände méchanceté der de l'homme. Räuber, Ils der ont Bosen rencontré de la violence, gefallen, ils ont rencontré la haine, Sie haben ils ont Hass rencontré la und colère. Wut erlebt. J'ai vu des jeunes qui m'ont dit, je ne connais pas Dieu, mais j'ai vu le diable. Ich habe Junge gesehen, die haben mir gesagt, ich kenne Gott Connaissez-vous nicht, ces personnes? aber den Teufel habe ich gesehen. Êtes-vous vous-même tombé dans les mains de brigands Seid ihr selbst in die Hände von Räubern gefallen, qui viennent voler, qui viennent te dépouiller, kommen et und qui viennent dich te rouer de umbringen, die rouer de stehlen, coups par la vie, zusammenschlagen, rouer de coups par les hommes, rouer de coups par les Geschlagen durch die- circonstances, rouer de coups die Umstände des hommes geschlagen, et des femmes von laissés Männern là und à Frauen demi-mort. gelassen, halbtot, À demi-mort. halbtot. Ils sont nombreux. Ils sont nombreux autour de Sie nous, les sind bien-aimés. Cette Vielzählig. expression demi-mort, elle est Geliebte. terrible. C'est l'expression Diese- d'une mort partielle, d'une mort incomplète. La mort est là. Was Il y a der le Bruder terme demi, il y a was- le terme mort. La mort est là. La mort Der est déjà Tod ist da. là. Elle a commencé son œuvre Und hat ihr de Werk destruction. begonnen, Elle ne l'a pas encore achevée. hat aber das Werk noch nicht Il y a des vollbracht. hommes, des femmes qui se lèvent tous les Es matins. gibt Männer und Ils Frauen, marchent die avec nous. Ils sont à côté, ils nous gehen côtoient. alle Morgen gehen Mais die ils mit sont à uns, demi-mort. aber sie sind halbtot. Ils sont à demi-mort. Sie sind Dans leurs halbtot. yeux, il n'y a plus de In vie. ihren Augen ist kein Leben mehr. Ils ont été roués de coups. Sie wurden geschlagen. Ils ont été molestés. Ils ont été maltraités. Sie wurden Les schlecht voyez-vous behandelt. dans les trams? Im Tram, Les voyez-vous seht dans ihr le sie, train, dans le bus? Les in voyez-vous den autour de Zügen, vous? in dem Bus. Ceux Man qui sieht habitent sie les überall. immeubles, en descendant les étages, en rentrant dans les Jene, ascenseurs, die in en visitant les Hochhäusern villes, wohnen. dans vos villages. Voyez-vous ces hommes et ces femmes? Seht ihr Voyez-vous diese ces Leute? enfants? Voyez-vous Seht ces ihr die jeunes? Kinder? Voyez-vous ces personnes âgées à Diese demi-mort? ältere Leute, die halbtot sind, Ils marchent à côté de nous. sie gehen Ils mit vivent à uns côté de nebenan. nous. Ils travaillent à côté de nous. Sie gehen mit Mais ils sont à demi-mort. Il n'y a plus de vie. Il n'y a plus d'espérance. Aber es gibt keinen Tod mehr, es gibt keine J'ai Hoffnung mehr. rencontré des enfants à demi-mort. Ich habe J'ai rencontré Kinder des femmes à begegnet, die demi-mort. halbtot waren, Frauen, die halbtot waren. J'ai rencontré des hommes à demi-mort. Ich habe Männer getroffen, die halbtot Et la waren. réalité de notre société aujourd'hui Die montre que Realität nous en rencontrerons de plus in en unserer, plus. Les bien-aimés, in unserer, vous êtes toujours avec moi? sind sie immer noch da? La Bible nous dit dans Jean 10, verset 10, In Johannes 10, le 10, voleur ne vient que pour dérober, ein Dieb pour kommt égorger nur, et pour zu détruire. stehlen, Mais Jésus dit, zu moi, schlachten, je suis venu afin que les umzubringen. brebis aient Ich la bin vie gekommen, et la vie en damit sie das abondance. Leben haben und Il y a un volle voleur qui est Genüge. venu. Il y a un voleur qui est passé. Ein Il y a un Räuber brigand ist qui est vorbeigekommen. passé. Il y a un brigand qui a fait des coups, qui a donné des hat coups Schläge après verteilt. coups, jusqu'à ce qu'il n'y ait plus une once de vie. Bis es keine Unze an Liebe mehr hatte, an Leben Les mehr hatte. voyez-vous encore? Les voyons-nous Seht ihr sie encore? noch? Sehen wir sie noch? Et la Bible nous dit, je ne sais pas Und pourquoi die Jésus Bibel utilise sagt uns, ce terme, mais pourquoi il a choisi, Ich weiß nicht, on va warum lire le Jesus verset diesen 31-32, Abschnitt gewählt hat. il y a deux personnes qui passent. Et la sind Bible dit zwei que le Leute, die premier est un vorbeigingen. pasteur qui passait par là. Und der erste ist ein Pastor, der Pastor. vorbeiging. Est-ce qu'il y a des pasteurs dans la salle, si vous voulez vous lever? Non, je rigole. Sind Pastoren da? Die mögen doch Il dit comme aufstehen. pasteur passait par Nein, là. ich Pourquoi lache. est-ce qu'il dit un sacrificateur?
Warum sagt ein Prediger, ein Priester, zusätzlich, zufällig? Aber der Pastor hat nicht gemerkt, dass es Zufall war. Es gibt keinen Zufall. Er war sehr beschäftigt durch seinen Dienst, bei seinem Engagement, durch sein Planning. Vielleicht war da eine große Menge Leute, die warteten, weil er eine Hochzeit feiern musste oder eine Botschaft bringen musste. Er ging an ihm vorbei, sagt die Bibel. Passer outre, c'est circuler, c'est traverser. Passer outre, c'est ignorer. Passer outre, c'est détourner son regard. Passer outre, c'est éviter, c'est de ne pas prêter attention. Voilà un pasteur qui passe et qui voit un homme. Der sieht diesen Que les Menschen, brigands der geschlagen worden ist von Gaunern. ont molesté et ont maltraité. Il l'a vu, mais il est passé outre. Er hat ihn gesehen, aber er ging an ihm vorbei. Warum ging dieser Pastor an diesem Schreiner vorbei? Und ich habe da einige Ideen aufgeschrieben. Vielleicht hat er sich gedacht, ich kenne ihn nicht. Soll ich hingehen, soll ich nicht hingehen? Das ist vielleicht gefährlich. Hat er getrunken? Ist er gewalttätig? Er kennt ihn nicht. Geht man auf jemanden zu, der leidet, den man nicht kennt? Besonders heute ist es gefährlich. Er hat sich dasselbe gesagt. Es ist gefährlich. Peut-être le pasteur s'est dit, je ne suis pas concerné par la situation. En fait, ça ne me concerne pas. Diese Situation, die berührt mich nicht, die geht mich nichts an. C'est pas mon problème. Das ist nicht mein Problem, hat er sich Peut-être qu'il gesagt. s'est dit aussi, cet endroit reste dangereux. Vielleicht hat er sich gesagt, dieser Ort bleibt gefährlich. Peut-être je peux me faire agresser, peut-être les brigands Vielleicht sont sind encore là. die Gauner noch Donc da je pourrais me faire und agresser par greifen ces mich brigands. an. Peut-être qu'il s'est dit aussi, mais finalement, cet homme, est-ce qu'il fait pas semblant? Vielleicht hat er sich auch gesagt, ja, macht er nicht etwas ähnlich, dass er mir einfach etwas vorspielt und plötzlich springt er mich an. Das ist eine Falle. Das ist eine Falle. Nein, Claude, geh nicht hin, geh nicht hin. Il était déjà peut-être mort. Peut-être le pasteur s'est dit, mais il est déjà mort. Et en fait, Vielleicht je suis ist er pur. krank. Je suis pur, je suis en train d'aller dans la maison de Dieu, c'est un sacrificateur, je vais dans la maison Es de Dieu, ist je ne ein peux pas Diener toucher un Gottes. corps souillé, un Ich corps will mort. nicht einen Du coup, il faut que j'aille, ça ne me toten concerne pas. Du coup, le Leib. fatalisme, je le laisse à son sort. Ich will Vous êtes toujours avec moi? ihn nicht berühren, Peut-être es qu'il avait wäre déjà un autre unrein. programme. Je suis Vielleicht attendu. hat er ein Il faut pas anderes que je sois en Programm retard. und ich muss Il nicht, faut que je darf nicht zu respecte mes spät sein. engagements. Ich muss meine Engagement respektieren. Mais ce que nous comprenons dans Meinen cette histoire, Zeitplan. c'est que ce Aber was wir pasteur-là stehen, a fait le choix dieser de ne pas Pastor s'arrêter. hat die Wahl À getroffen, cause de nicht son stillezuhalten. raisonnement, à cause peut-être de ses émotions, de sa Wegen peur, seiner à cause Emotionen, de wegen l'idée seiner de prendre Angst. un risque, à Er cause de wollte l'idée kein d'aller Risiko à la aufnehmen. rencontre de quelqu'un qu'il ne connaissait pas, Er wollte nicht à cause de son système de sich pensée, etwas il s'est empêché aneignen, was nicht ihm d'aller à la gehört. rencontre de cet Er homme wollte ihm nicht dienen. maltraité. Un pasteur. Et la Bible nous dit aussi qu'il y a un lévite qui passe Und par die là. Bibel sagt uns, Un lévite, c'est un Ein homme qui Levit assurait un service dans la hier maison uns de vorbei. Dieu. Ein Levit ist J'ai mis eine ici, Person, die c'est un frère einen Dienst für Gott engagé dans son für assemblée Gott tut. locale. Il Ein est Bruder, fidèle aux der réunions. engagiert ist in Il est seiner ponctuel. Il tient Kirche. toujours ses engagements. ist immer Il fait partie de l'Assemblée générale de Treu. l'Église. Il participe au conseil d'administration. ist C'est in quelqu'un sur dem qui le pasteur peut compter. Amen. Ältestenrat. Est-ce qu'il y a un Lévite Der parmi Pastor kann dafür Non, dienen. du coup, il lève plus la Kann, main, les Lévites. die Leviten C'est un halten die responsable de Hände groupe nicht de mehr hoch. maison. Il a les clés de l'Église. Er hat die Schlüssel der Gemeinde. Il est bénévole dans une association. Er Et ist même, ein il Freiwilliger était en in train de den se déplacer pour faire Verein. quoi? Pour aller servir. Und er ist weggegangen, zu dienen. Il n'a pas considéré. Il n'a pas considéré. Er hat da nicht Sach gegeben. Mais la Bible nous dit qu'un Samaritain
Aber die Bibel sagt uns, ein Samariter kam vorbei. Où est donc Ornicar? Ein Samaritaner. Conjonction de coordination. Mais Aber introduit une nouvelle pensée. ein neues Gebiet, Mais ein un neues Wort. Samaritain. Aber ein Samariter. Vous savez que les Samaritains n'avaient pas de relation avec les Juifs. Ihr wisst, dass die Samariter keine Les Beziehung mit den Samaritains, Juden pour la haben. petite histoire, Jean-Marie pourra vous le confirmer, ce die sont kleine des Geschichte. Juifs qui, lorsqu'il y a eu une scission entre les 10 tribus et les deux autres tribus, je ne vais pas vous Als es les ici, bien die sûr. Trennung gab zwischen den 10 Stämmen und den 2, Oui, ça vous intéresse, je sais bien. Les Samaritains, au lieu d'aller du côté de Jérusalem, ont élevé statt dass die lieux. Samaritaner Ils ont introduit Samariter l'idolâtrie des statt païens nach dans le Jerusalem culte sind, juif. Et haben du coup, sie il y a eu etwas ce anderes mélange, gemacht. il y a eu Sie ce haben compromis. Vous vous souvenez de cette andere femme Dinge qui genommen. dit, mais vous allez à mögt Jérusalem alors dahin. que nos pères nous Ihr- disent que nous ne pouvons prier geht ici. ja Vous nach vous souvenez de Jerusalem. cette histoire? La femme Aber die samaritaine. Frau hat ihm gesagt, ja, aber wir Alors, gehen Samaritains et les Juifs qui se und considéraient beten comme purs den anderen. n'avaient Und pas de der relation Jude, avec les Samaritains qui considéraient der comme rein impurs war, parce que ceux-là dann avaient würde s'étaient geht détournés bitten, de la damit loi et avaient den Weg pratiqué gehen l'idolâtrie, avaient fait entrer le paganisme dans leur culte. Und sie haben dann Un Samaritain, un étranger, sie haben einen Fremden aufgenommen, un étranger, il le der vit andere Götter hat auch, et il ne détourne pas le regard. aber er wendet Il le den vit. Voilà un Blick étranger nicht qui ab. arrive. Voilà un Samaritain Ein qui arrive. On Fremder dit, kommt il ne détourne pas le regard. und wendet den Blick nicht von ihm. La Bible dit, Die Bibel sagt, il arriva er près de lui, kam le in vit seine Nähe, et en sah eut ihn compassion. und hatte Mitleid mit ihm. Si tu détournes le regard, tu ne pourras pas avoir compassion. Wenn du Bien-aimé, deinen Blick nous avons abwendest, commencé kannst du kein cette Mitleid prédication. haben. Ce texte-là en disant, tu dois aimer Dieu et tu dois Dieser aimer Text sagt, du musst Gott lieben und celui du musst qui dit qu'il aime Dieu den sans anderen aimer son auch prochain. lieben, Celui-là, on peut dire c'est un den menteur. Nächsten. Maintenant, Wenn il est en der train de den te dire Nächsten quoi? nicht Il liebt, dit, ne détourne dann pas le ist- regard. wende dich nicht ab, sagt er. La parole de Dieu nous dit, ne détourne pas le Das regard. Wort Gottes sagt, wende dich nicht ab. Schau Pierre, auf ihn. mon épouse est témoin. Ces jeunes-là qui font les motos comme ça, au début, ils m'énervaient. Meine Frau Je dois avouer ist qu'ils so ein m'énervent Zeuge. encore un peu. Wenn diese Jungen da, die mit dem Motorrad so verrückt fahren, Parce que derrière ce jeune hinter homme, diesem il y a une vie. jungen Mann, da ist ein Leben. Derrière, il y a un individu. Da Derrière, ist il y a une eine histoire. persönliche Person, Derrière, il y a une éducation. eine Person, Derrière, il y eine a un nom. Erziehung, da ist Des ein fois, Name. je prends plaisir aujourd'hui à regarder, je veux le regarder. Und Je ich regarde dans les schaue yeux, dans une ihm die société où on ne Augen. regarde plus personne. Wir leben in einer ne Gesellschaft, regarde wo plus man die personne. Leute nicht mehr ansieht. Quand On j'étais schaut die étudiant, Leute je nicht rentrais an. dans les bus ou j'allais dans les quartiers et je regardais les gens. Parce que personne ne te regarde plus. Et si tu te Niemand tiens du schaut dich mehr regard an. 5 secondes, quelqu'un il dit, mais qu'est-ce que tu me veux? Wenn man ihn anschaut, Qu'est-ce qu'il y a? dann Qu'est-ce sagt qui se er, was passe? ist los? Warum schaust du mich an? On ne se regarde plus. On ne Man veut schaut plus se sich nicht mehr regarder. an. Im On ne veut Bus plus oder im prêter Tram. attention. On ne veut plus prêter Man attention. will nicht mehr Parce que le auf den regard, anderen Acht geben. l'œil et la lampe, quoi? Denn der l'âme. Blick ist das On ne veut Licht plus der se Seele. regarder. Man kann sich Regarde nicht ton mehr voisin. anschauen. Gêne-le un peu en le regardant. Regardez. Schau deinen Nachbar Ne an. détourne pas le regard. Wende deinen Blick nicht On ab. n'arrive plus à tenir le regard de l'autre. Man kann den Blick des anderen nicht mehr halten. Même le Aushalten. mari n'arrive plus à tenir le regard de son épouse. Bon, lui, Der- il sait pourquoi. Der Mann Normalement, il sait pourquoi. kann den Blick seiner Frau Si, vous nicht savez mehr pourquoi. aushalten. Er weiß warum. Oh, Normalerweise. si tu détournes le regard, tu vas passer à côté. Wenn du den Blick Si tu détournes abwendest, le regard, tu vas dann trouver une gehst du raison. nebenan. Oh, le pasteur et le lévite, ils avaient une raison. Die- Nous avons de bonnes raisons de Der ne pas Pastor und der Levit le regarder. hatte einen J'ai une Grund. bonne raison de me détourner. J'ai une Ich habe bonne einen raison guten de Grund, faire ce que j'ai à mich faire. abzuwenden. J'ai une bonne raison d'aller où je dois aller. J'ai une bonne Ich habe einen raison de guten faire mon Grund, programme. J'ai une hinzugehen, bonne statt raison d'avancer. Cela ne me vorwärts zu gehen. regarde pas. Mais Das la geht Bible mich nichts dit an, que le aber die Bibel Samaritain l'a sagt, regardé. der Samariter Puisses-tu hat encore ihn regarder ce qui est angeschaut. autour de toi? Puisses-tu encore regarder ce qui t'entoure? Puisses-tu encore hast noch regarder tes gesehen, was voisins? dich umgibt. Puisses-tu encore regarder tes enfants? Deine Puisses-tu encore Nachbarn, regarder deine Kinder, l'autre? den anderen.
On ne veut plus regarder l'autre. Man will den anderen nicht Parce que mehr l'autre nous ansehen. fait peur. Denn Parce que der andere l'autre macht nous uns effraie. Angst. Parce que l'autre nous intimide. Parce que Denn der l'autre andere ne nous lässt uns unwohl fühlen. Der andere interessiert uns nicht. Man will ihn nicht sehen. Alors on préfère passer outre. On préfère Dann détourner le möchte man regard et nebenan avancer comme si on an n'avait ihm rien vu. vorbeigehen, Mais tu als as ob man ihn vu, nicht gesehen hat. tu as vu. Aber du hast Tu as vu gesehen. la peine, tu as vu la souffrance, tu as Du hast vu la détresse, das Leid tu as gesehen. vu, as-tu Du hast vu, die Trauer vois-tu gesehen. encore autour de toi, Siehst du noch um dich vois-tu herum? encore ce qui souffre, Weißt du noch, was da geschieht? vois-tu, Siehst as-tu du? fermé les yeux, Hast du et die tu Augen passais à geschlossen côté, und bist nebendran vorbeigegangen? tu es dans ton immeuble, tu entends des cris et tu vois des enfants descendre et tu sais que ces enfants pleurent. Est-ce que ça te Du touche? siehst die Kinder, Est-ce que die ça te parle runterkommen encore? und Est-ce du que la weißt, diese souffrance Kinder, die t'intéresse weinen. encore? Désolé, je suis en train de m'énerver. Je descends. Ich gehe jetzt, ich werde langsamer, denn ich werde aufgeregt, wenn ich so spreche. Also, ich gebe mir Mühe, ruhig zu sein. Je parle pour nous tous les bien-aimés. Ich spreche für Ne me prenez uns, pas für uns alle. comme un juge. Ich bin nicht Mais da als plus que Richter, jamais, en tant qu'enfant de Dieu, nous devons voir en fait. Ouvrir aber nos als yeux. Kinder von Gott Parce que sollen quand wir nous- unsere quand nous Augen regardons öffnen. BFM TV, quand nous regardons, excusez-moi, je donne les noms, mais quand nous regardons la télé, nous Wenn tombons wir sur des grammes, sur des TV grammes, sur des grammes anschauen. encore. Et puissions nous dire, ça ne me regarde pas. Non, Das ça nous interessiert mich regarde. nicht. Können wir auch- Puissions nous dire, je ne Können le wir wohl considère pas. sagen, Non, aber ich je le betrachte es nicht considère. als solches. Je veux voir. Parce que Ich will ihn sehen. quand tu vois, à Wenn partir du du da- moment où tu as wenn vu, du il y a ihn quelque schläfst. chose qui se passe dans ton cœur. Wenn du ihn siehst, dann Il geschieht vit etwas in deinem et il est Herzen. compassion. Il y a un jeune homme Es qui gibt s'appelle Mitleid. Abdul, que j'ai rencontré. Es gibt einen jungen Mann, der heißt MNA, s'appelle un Abdul. mineur non accompagné. Et je l'ai rencontré simplement parce que un jour je marchais, j'allais à la cantine. Ich ging En in die marchant, Kantine je und marche et je auf vois dem un Weg jeune dorthin, homme. ich sehe einen jungen Mann, Il est d'origine ivoirienne qui passait. ein, Il avait 14 einer ou 15 von ans. der Et je regarde dans les Elfenbeinküste. yeux de ce gamin Ich et je schaue ne in vois seine rien. Augen, Je ne vois rien. ich sehe nichts. Et j'avance de quelque part. Und ich Et je gehe einige suis Schritte voran interpellé und ich par bin ses yeux. Par ses yeux. angesprochen Et durch quand seine j'arrive Augen. là, je me Und als ich zu retourne ihm komme, et je reviens vers lui, je dis, hé jeune homme. Il me dit Hey. oui. Je dis, tu viens d'où? woher Il dit, je ne kommst sais du? pas. Je dis, tu vas où? Il dit, je ne sais pas. Il dit, je dis, tu fais quoi? Il dit, je ne sais pas. Ich weiß nicht, immer, ich weiß nicht. Ich weiß nicht, woher ich bin, Il ich venait weiß juste nicht, d'arriver woher à ich komme. Mulhouse. Er kam eben nach Il venait Mühlhausen. de la gare et il marchait. Er kam Il vom était tellement Bahnhof und désespéré ging. que j'ai vu. Ich habe gesehen, der war so, J'ai pu le mettre en direction, en der contact war avec, so verloren. avec les institutions Und pour wir qu'il soit konnten pris en ihm charge. Aujourd'hui, il a helfen. pu, voilà, on a pu le recevoir, Wir on a haben pu ihn l'accompagner. empfangen. Aujourd'hui, Abdul, Man hat ihm begegnet. il doit avoir 21, 22 ans. Abdul À chaque hat fois qu'il me voit, tonton. 21, 20, 21, sagt ihm, J'ai vu. Onkel. Nein, ich habe gesehen. Et vous voyez chaque jour. Und wir sehen voyons. jeden Tag. Ne faisons pas comme si nous n'avons pas vu. Lasst uns nicht Mais tun, ne als restons ob pas wir à nicht voir. gesehen Parce hätten. qu'après avoir vu, la Bible Nachdem wir dit qu'il gesehen haben, s'approcha. Et ça, c'est le plus difficile. Kam er näher. On voit, Man sieht, mais on a du mal à s'approcher. aber man hat Schwierigkeiten, sich zu nähern. Claude, bon, tu es devant moi, donc tu es au centre-ville de Mulhouse. Du bist mitten in der Stadt von Mühlhausen und siehst viel. Maintenant, il faut s'approcher. Jetzt muss man näher Tu kommen. pourrais venir, s'il te plaît. Bien, Jean-Luc, komm doch nach vorn. tout va bien, t'inquiète pas. Alles geht gut, keine Angst. Voilà, tu peux aller de l'autre côté. Geh mal auf die andere Seite. Voilà. Maintenant, tu vas t'approcher vers moi. Jetzt kommst du näher zu mir. Voilà. Et maintenant, je Gut so. distingue tout de Jean-Luc et tu distingues tout de moi. Jetzt siehst du alles von mir und ich sehe alles von dir. Je peux réellement distinguer ses yeux, Ich kann seine Augen sehen, sa moustache seinen et sa bienveillance. Schnurrbart, Amen. Je me suis approché. Ich bin Tu näher ne t'approches gekommen. pas, tu ne verras pas les coups.
Wenn du nicht näher kommst, siehst du nicht, was los ist. Du siehst nicht das Leiden, dann bleibst du auf deiner Auslegung und du glaubst, dass er noch Gleiches tut, dass er spielt. Dann siehst du nicht, dass es kein Risiko ist. Aber du musst näher kommen. Schau, es ist schwierig für uns. Es ist schwierig. Man kommt in den Zirkel oder in den Kreis der Intimität vom anderen. Aber um ihn zu lieben, muss man ihm näher kommen. Brüder, ich war Erzieher in den Quartieren und jeder der Jungen in dort, alle jene, die dafür sorgten, dass ich die Haare verloren habe. Wenn du ihnen näher kommst, dann siehst du Geschichten, Schläge, schlechte Behandlung, Gewalt. Und du siehst, was der Feind alles getan hat. Und wenn du näher kommst, dann kannst du dich ihm annehmen, dann kannst du das Mitleid kennenlernen. Wenn wir rausgehen mit Extrem, dann seht ihr Männer und Frauen, die sich von Weitem wirst du richten. Wir lesen, dass er sich seiner annahm. Er hat ihn auf sein Pferd gesetzt. Er hat ihn vom Tod errettet. Er hat ihn an einen Ort geführt, wo er ruhen konnte. 1. Johannes 3, 16 und 17. Er hat sein Leben für uns gegeben. Wir sollen das Leben für die Brüder lassen. Wenn aber jemand dieser Welt Güter hat und sieht seinen Bruder darben und verschließt sein Herz vor ihm, wie bleibt dann die Liebe Gottes in ihm? 1. Johannes 3, 16 bis 17. Kleine Kinder, wir lieben nicht mit Worten, sondern mit der Zunge und mit den Handlungen und Wahrheit. Also wer ist unser Nächster? Die wirkliche Liebe Gottes erlaubt dir, die Barrieren zu überschreiten, die sozialen Barrieren, die kulturellen Barrieren, die Barrieren, die religiösen. Der Pastor Claude hat zu uns gesprochen, wie das Evangelium das System verändert hat. Die wirkliche Liebe Gottes, das in dein Herz ausgeht, das kannst du weitergeben dem anderen. Ja, ich habe Mühe, Herr. Denn es ist ein Samariter. Ich habe Mühe. Das ist ein Bulgare. Ich habe Mühe. Dieser Afrikaner, der spricht zu laut. Er müsste so sprechen wie Jean-Marie. Aber ich bin der Nächste. Du musst mich lieben. Ich bin das. Ich bin dein Nächster. Effektiv, wenn du die liebst, die dich lieben, dann hast dann du für einen Preis. Wenn du mit deinem Nächsten lieb bist, alle sind sich lieb mit seinen lieben Nächsten und böse mit dem bösen Nächsten. Wer hat komische Nachbarn? Sie sind deine Nächsten. Parce que dans votre imaginaire, le voisin gentil, c'est lui le prochain. Denn les Samaritains et les Juifs ne s'entendaient pas. Die Samariter und die Juden, konnten sich nicht leiden. Was ich dir gebe da? Er wird dich schütteln in deinem Pass. Er ist ein Samariter. Das ist ein Paradoxon zwischen dem einen und dem anderen.
Der nächste ist der dir Schwierigkeiten macht, der dir nicht gleich, der dir nicht gleich aussieht. Die Jungen, die Lärm machen. Der sie hinten in der Kirche sitzt. Der nächste ist dein Kollege. Hast du deinen Nächsten gesehen? Chacun d'entre nous a quelqu'un qui ne veut pas être son prochain, qui ne veut pas. Parce que celui-là, non, je ne peux pas, Seigneur. Mais le Seigneur te dit, je comprends que tu ne puisses pas. Mais il dit, moi je l'aime et je vais te donner mon amour afin que tu puisses l'aimer en mon nom. Amen. Amen. Alors je prends l'exemple du pasteur Thibaut qui a toujours quelque chose à nous montrer. Je dis, je vais le montrer, je vais faire aussi. Et j'avais cette image. Ich hatte dieses Bild. Ça, c'est l'amour de Dieu. Das ist die Liebe Gottes. L'amour de Dieu est infini. Sie ist unendlich. Et cet amour, est infini. Amen. Diese Liebe ist unendlich. Il est infini. Es ist unendlich. Il y en a encore assez. Es gibt immer noch viel davon. L'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit. Durch den Heiligen Geist ist diese Liebe uns ausgeteilt. Il ne s'agit pas juste de moi. Es ist aber nicht nur ich. Ich weiß, dass du mich lieb hast. Aber ihn, zeige ihm deine Liebe. Du wirst deinen Gott lieben und deinen Nachbarn. Ich möchte, dass du diese Liebe ausschüttest. Tauche mich in den Strom deiner Liebe. Ja, jetzt. Wenn du getauft bist, dann musst du es ausleeren, weitergeben. Diese Liebe ist nicht einfach für dich, für dein Wohlergehen, für deinen Frieden. Nein, nicht nur für dein Glück, sondern diese Liebe braucht, die Welt braucht deine Liebe. Die dich umgeben haben, brauchen deine Liebe. Und der Nächste ist der, dem ich mir näher komme. Ich komme näher. Denn er braucht die Liebe. Er braucht die Liebe Gottes. Er braucht die Liebe Gottes. Und wenn du gegeben hast, ne craquera pas. Et moi, je vous letzte dis, Woche habt ihr l'amour ne gesagt, tarira pas. das Amen. Netz wird nicht brechen. Und ich sage, die Liebe hört nicht auf. Er gibt dir noch mehr. Wenn du gegeben hast, gibt er dir noch mehr. Si vous saluez seulement vos frères, si vous aimez seulement vos frères, que faites-vous d'extraordinaire? Soyez donc parfaits, car votre Père céleste est parfait. Seid Quand je perfekt, parlerai les langues des hommes, denn Gott hat euch perfekt je n'ai pas gemacht. l'amour, Wenn ich je suis un airain qui résonne ou une cymbale qui retentit. Die Worte der Quand j'aurai le Menschen don de rede prophétie, und la keine science de Liebe tous les habe, mystères, toute la kann ich nicht connaissance, lieben. quand j'aurai même la foi Wenn ich jusqu'à den transporter Glauben les hätte, montagnes, Berge zu versetzen je ne und suis die Liebe nicht habe, rien. dann bin ich nichts. Demandez aux musiciens d'arriver, de venir. Wir wollen die Musiker hören. Je ne vous ai pas, ce soir, je vous ai pas parlé d'un. Ich habe euch nicht gesprochen, nicht erzählt. Encore des choses à dire, mais es gäbe noch vieles zu sagen. Le Seigneur veut dire, il a déjà dit. Aber was der Herr sagen wollte, wurde schon gesagt. Nous sommes encore en janvier. Wir sind noch im Januar. Nous voulons prendre cette résolution devant le Seigneur. Seigneur, donne-moi d'aimer mon prochain. Und wir wollen diese Resolution treffen. Gib mir, Herr, meinen Nächsten zu lieben. Amen. Amen. C'est difficile d'aimer. Es ist schwierig zu lieben. Mais ce n'est pas de notre amour dont il s'agit. Aber wir sprechen nicht von meiner Liebe, sondern wir sprechen von der Liebe Gottes. Meine Lieben, si tu le demandes au Seigneur là ce soir, wenn du heute Abend dem Herrn sagst, et tu dis, Seigneur, cette année, dieses Jahr, gib mir, dass ich wachsen kann in deiner Liebe.
alors tu seras ce vase-là. Dann wirst du diese Vase sein. Dann kommst du in die Gemeinde und empfängst die Liebe und kannst sie weitergeben dem anderen. Und kannst es dem Nächsten weitergeben. Willst du es tun? Es gibt Freude im Himmel. Il y a de la joie dans le ciel quand une âme se tourne à Dieu. Wenn eine Seele sich zu Gott wendet. Herr, Père, nous voulons faire ta joie. Wir wollen deine Freude sein. Nous voulons faire ta joie. Wir wollen deine Freude machen. Wir wollen die Liebe zeigen. Die Liebe ausdrücken. Tourner le regard. Donne-nous de ne plus ignorer. Donne-nous de voir. Donne-nous de nous approcher. Et donne-nous de manifester la compassion. Amen. Zeige uns, dass wir das Mitleid ausleben können. Willst du dafür beten heute Abend? Und ich hätte noch einen Aufruf zu machen. Dieser Aufruf J'aimerais te dire que Jésus est l'image du bon samaritain. Jesus ist das Bild des guten Samariters. Il y a peut-être quelqu'un ici et tu es là et tu as été roué de coups. Es ist vielleicht jemand da, der geschlagen wurde, der halbtot zurückgelassen wurde. Du bist stillgestanden. Vielleicht ist jemand da, der so sich fühlt, so wie der geschlagen wurde. Und die Familie ist an ihm weitergegangen. Die Personen sind an dir vorbeigegangen. Aber da kommt ein Mensch vom Himmel. Er hat dich gesehen und er hatte Mitleid mit dir. Jesus will kommen und will dich verbinden. Er will dich deiner annehmen und will, dass du Leben bekommst, dass du vom Tod zum Leben auferstehst. Ist jemand hier heute Abend? Du bist wie halb tot. Wir wollen für dich beten. Du kannst Jesus annehmen. Er will dich heilen, er will deine Wunden heilen. J'aimerais finir en lançant. Vous pouvez commencer, Pris, si tu veux bien. J'aimerais finir en lançant. Und ich will zusammen einen Aufruf machen. De 10 personnes, ni de 15 personnes. C'est compliqué, hein? Moi j'en ai déjà 4 à la maison. Es ist nicht möglich, 10 oder 14 Leute sich annehmen. Ich habe 4 zu Hause und das reicht. Aber du begegnest vielleicht einer Person. Das wird dein Nächster sein. Und du kannst ihn weiterführen. Du kannst ihn mitnehmen und auf dein Pferd setzen. Sage eine Person. Ich möchte deine Liebe irgendjemandem manifestieren. Ich möchte eine Person, die ich näher kommen kann. Dem näher führen kann. Jemand, den ich in die Gemeinde will. Eine Person in 2024. Eine Person 2024. Eine einzige Person im 2024. Ne vis pas ta vie chrétienne, l'amour de Dieu, l'amour de Dieu. Répands-le, déverse-le. Une personne, demande une personne. Lehre die Liebe des Herrn. Le Seigneur va t'accorder de passer sur le chemin, de voir, de t'approcher. Der Herr wird dich führen, dass du dich annehmen kannst einer Person. Ich habe schon gemacht, aber ich bin enttäuscht worden. Viele haben es getan, aber sie wurden verletzt. Sie haben die Häuser geöffnet, das Herz, aber jemand ist gekommen und hat kaputt gemacht.
Und dann haben sie wieder geschlossen. Il y a une grâce du Seigneur, comme une Es grâce qui gibt dit, eine mais Gnade des je Herrn. suis avec toi, je Ich te bin remplis mit dir. d'amour, va à Ich nouveau. fülle dich mit Liebe Va et heute donne, Abend. va et manifeste. Geh und manifestiere Tu dich. t'es arrêté parce que tu as Du été hast- blessé. Sois guéri dans le nom de Jésus. Sei Sois geheilt guéri im dans le Namen nom de Jesu. Jésus. Sois restauré pour tout ce que tu as fait, pour lesquels tu n'as pas été reconnu, pour lesquels tu as été peut-être trahi. Parce que tu as ouvert ta maison, tu as manifesté l'amour et tu n'as rien Du eu en hast retour. Et tu te Liebe dis, stop, c'est manifestiert, fini, aber c'est hast nicht terminé. erhalten und sagst, es ist fertig, ich Sois mache nicht mehr restauré dans mit. le nom de Jésus. Reprends la route. Sei wieder aufgestellt. Reprends la route. Nimm die Reçois Straße l'amour. wieder Et neu manifeste à nouveau cet amour. und tu Voilà ce diese que le Liebe Seigneur neu te demande. manifestieren. J'aimerais terminer en Und ich parlant des möchte brigands. schließen, ich spreche von Il y a des den victimes, il y a Räubern. aussi sûrement parmi nous des auteurs. Wenn es Opfer gibt, dann gibt es auch solche, die Schlechtes getan Qui ont haben. fait du mal, ils ne se reconnaissent pas comme victimes, Aber mais sie ils se reconnaissent comme des erkennen sich brigands qui nicht sont venus als Opfer, sondern als Räuber. qui ont saccagé autour d'eux. Und die haben La zerstört Bible dit si um ton cœur sie te herum. condamne, Dieu est plus grand que ton cœur. Et la Bible dit Wenn dein aussi, Herz si tu sich confesses tes verurteilt, péchés, il est fidèle et juste pour Gott te ist pardonner. größer als deine Schuld. Er ist treu, um dir zu vergeben, J'aimerais parler au pasteur. wenn du dich ihm annimmst. Ich spreche zu den Pastoren. Que le Seigneur nous fasse grâce. Möge der Herr Gnade Amen. walten lassen. J'aimerais parler aux Lévites. Ich möchte den Chacun en Leviten a pris son sprechen. compte ici. Jésus nous a tous mis dans les Lévites, ceux qui sont Die engagés. Leviten, die Que le engagiert Seigneur nous sind, fasse grâce aussi. möge er auch Le plus important, c'est Gnade l'amour. machen. Amen. Das Größte ist die Le Liebe. Seigneur nous accorde de manifester cet amour. Möge diese Liebe weitergegeben werden durch uns. Je vous propose qu'on se lève tous ensemble. Ich lade euch ein, aufzustehen, Et nous allons und wir werden zusammen répondre à l'appel. diesem, Individuellement, prendre le diesem temps de Ruf parler à folgen, Dieu, de lui dire où dass j'en wir suis. ihm Commence à ouvrir, persönlich ouvrir ton sagen, cœur, ouvrir ta bouche. öffne dein Herz, öffne deinen Mund Que tu für sois Jesus. brigand, Ob du jetzt ein que tu sois Schurke bist à demi-mort. oder ob du halbtot Que tu bist. sois un sacrificateur, un lévite ou un samaritain. Ob du ein Levit bist oder ein Vraiment, Samariter, nous avons tous besoin de Jésus. wir alle, wir brauchen Jesus. Seigneur, merci. Jesus, ich danke dir, Merci de nous interpeller. dass du uns aufrufst Merci de nous und interpeller. in Frage stellst. Au milieu de notre semaine, merci de nous arrêter. Mitten in der Woche. Et de Danke, dass du uns de placer stillst ta parole comme un miroir. Und dein Wort wie ein Afin que Spiegel nous vor uns stellt, réalisions où nous en sommes. dass wir realisieren, wo wir stehen. Et Seigneur, pardon Und pour Jesus, notre vergib indifférence, uns pardon pour unser notre égoïsme, pardon unser pour toutes les Egoismus, fois où nous unsere sommes passés outre, pardon pour toutes les fois où avec notre langue nous avons pu Vergib uns, wo être wir mit unserer Zunge méchants, böse waren, parfois pire, indifférents. wo wir Pardon Jésus, indifferent waren. Vergib uns, Jesus. pardon Jésus, Vergib uns, de ce Jesus. que trop souvent nous nous sommes Allzu oft limités à t'aimer haben wir toi uns et nous avons begrenzt oublié und d'aimer nur notre dich prochain. lieben und haben vergessen, unseren Pardon Nächsten pour zu toutes les lieben. fois où nous avons choisi ceux Entschuldige, que nous voulions aimer et nous wo avons wir- négligé, wir ou haben, regardé de haut, pire, jugé. wir haben nicht korrekt, wir haben nicht richtig die geliebt, die du uns zeigen Pardon pour wolltest. toutes les fois où nous avons laissé la peur Zeige uns, nous vergib empêcher uns, wo wir vor Angst nicht geholfen haben, de l'interpeller, de lui parler. wo wir nicht ihn aufgefordert haben. Seigneur, pardon. Vergib uns, Herr. Nous voulons nous approcher de toi. Wir wollen uns dir nähern. Avec prise, nous voulons nous approcher de toi. Wir wollen uns dir Si nähern. nous avons prié avec nos bouches, avec nos Wenn cœurs, wir nous von- voulons maintenant chanter. Nous Jetzt singen, abandonner à toi. wenn wir von Hand Afin que tu nous mit dem Mund gesprochen haben. Tu nous remplis de Erfülle cet uns amour jetzt qui mit dieser pardonne, Liebe, de cet amour die qui von, libère. Jesus, von dir auskommt. Merci Diese Seigneur Liebe, die wir vorher... de ce que nous pouvons nous approcher. Il y a une parole pour quelqu'un, Es ist ein Wort für jemand, tu es harcelé au travail.
Man stört dich immer in der Arbeit. Et ça ne s'arrête pas. Und es hört nicht auf. Et tu nourris de plus en plus de rancœur vis-à-vis de cette personne. Und du spürst immer mehr Bitterkeit gegen diese Person. Als ob die Wut kommt auf. Und der Herr spricht zu dir heute Abend. Bete für ihn. Bete für ihn, liebe ihn. Opfere mir eine Woche, 7 Tage, für ihn zu beten, um ihn zu lieben. Und du wirst sehen, vom nächsten Mittwoch an wird das aufhören. Ich bin dein Gott. Ich spreche zu dir heute Abend. Ich weiß, was du leidest. Aber in deinem Herzen versuche nicht, Gerechtigkeit durch dich selbst zu produzieren. Aber lass mich tun. Ich bin der Gott, der gerechte Gott. Beginn jetzt mit ihm, für ihn zu beten. Der Herr spricht zu jemandem. Du warst erfüllt von Mitleid, um den anderen zu helfen. Aber mit der Zeit hast du einen kleinen Zirkel von Leuten kreiert und du liebst die anderen nicht mehr. Du hast einen Freundeskreis, die du immer wieder siehst, aber Gott sagt dir, je t'appelle à aimer ceux qui sont différents de toi. Ich preise dich, Herr. Je t'appelle à refaire un pas vers le pauvre, le faible, einen Schritt zu dem zu machen, der leidet. Komm heraus aus deiner Komfortzone. Heute Abend akzeptiere, ich rufe dich, dass du zurückkommst an die ersten Werke. Ich rufe dich auf, dass du kommst und tust, was die Jugend in deiner Jugend getan hast. Als du jung bekehrt warst, komm zurück. Dieses Wochenende habe ich in Straßburg gesagt, sage mir, für wen du betest, dann zeige ich dir, wen du liebst. Das Beste, was du jemandem tun kannst, ist für ihn zu beten. Peut-être des gens que tu n'aimes pas, peut-être commence à prier pour un SDF que tu croises souvent. Commence à prier peut-être pour une nation avec laquelle tu as plus de mal. Peut-être que tu as du mal avec un ministre, avec le président. Dis-moi pour qui tu as du mal, mais commence à prier pour lui. Commence à aimer tes ennemis en priant pour eux. Commence à prier pour un membre de ta famille avec lequel tu as du mal. Commence à prier. Élevons nos voix. Sur place ou sur Internet, commençons à élever nos voix et à prier. Et à prier. Je ne vais pas prier au micro afin que tu n'écoutes pas ma prière. Mais commence à prier à ta place. Aber beginn an deinem Platz zu beten. Nous avons besoin de compassion. Wir brauchen alle Mitleid. Wir alle brauchen Mitleid. Mitleid, die alles so, dass wir beginnen zu beten wie Nehemia, der zu Gott gerufen hat, der gefastet hat für Jerusalem, für das Volk Israel. Mögen wir getauft sein von Mitleid, dass wir berührt sein in unseren Herzen, für die Ärmsten, für die Schwachsten unter uns, für die am meisten brauchen. Ich bitte dich, Herr, für die schwierigen Quartiere, für die verschiedenen Nationalitäten, die hier in Mühlhausen sind.
Zeig uns, Et que gib cette uns compassion nous pousse dieses à Mitleid l'action. für die Cette Verschiedenen. compassion nous pousse à nous approcher, Möge que ce das soit au travers de quartiers Punkt libres, sein, wo wir näher d'extrêmes, que kommen ce soit zu dans nos secteurs, que ce soit Quartierliebe au und travers d'une extrem. initiative personnelle. Jesus, Seigneur, ich vraiment, danke je dir. prie, Seigneur Jésus, que nous puissions avoir une compassion qui nous pousse à prier et que nous puissions avoir une compassion qui nous Etwas pousse à l'action. Neues erleben. S'il te plaît, Ein Seigneur. Nous ne stärkeres voulons pas, Mitleid. Seigneur Jésus, Wir simplement wollen nicht analyser cette einfach parabole, nous voulons la vivre. manifestieren, sondern wir wollen es leben. Nous voulons la Wir vivre. wollen Je prie que dieses tu nous aides. Gleichnis leben. Je prie que tu nous Ich aides à la bitte vivre. dich, Herr, hilf Au nom uns, de Jésus. dieses Merci Gleichnis pour ta grâce. auszuleben. Merci Danke. pour ta grâce. Danke für deine Merci de Gnade. nous aider à la vivre. Danke, dass du Et uns merci de hilfst, ce que nous pouvons dass wir maintenant das prier pour les ausleben malades. können. Und jetzt beten wir für die Avec Kranken. compassion. Danke, Jesus. Nous voulons Mit Mitleid wollen wir prendre beten du für die temps Kranken. pour prier pour eux, pour les Wir wollen entourer. Zeit nehmen, um sie umgeben. J'aimerais inviter tous les Ich lade malades alle Kranken ein, à vous approcher devant nach vorne avec zu les kommen, pasteurs, les assistants mit den pasteurs. Pastoren und den Assistenten. Nous voulons vous entourer, nous Wir voulons vous wollen, aimer. wir wollen euch Et nous voulons umgeben prier pour und vous. für euch beten. Nous voulons être une église qui Wir aime wollen les eine malades, Gemeinde sein, qui a de la die compassion pour les malades, die qui Kranken visite liebt, les malades, die die Kranken et qui umgibt, croit que Dieu die est mitleidig sind suffisant mit den pour les Kranken guérir. und die daran glauben, Dans dass le nom Gott de Jésus. bereit ist zu heilen. Continuons de Spielen wir weiter. nous approcher de Dieu, le laisser Und, nous remplir de son amour. Lasst uns erfüllen mit der Remplir Liebe, de die son amour. Gott will. Que les malades s'approchent, que Mögen die l'équipe de prière Kranken sich s'approche. heilen. Merci beaucoup. Alléluia. Seigneur, merci de ce Halleluja. que je Danke, peux Herr, prendre quelques instants pour prier pour tous les malades sur dass Internet. ich für alle Kranken beten kann auf dem Internet. Pour que nous leur imposions les mains, pour Sie que nous können les nicht nach entourions. vorkommen, damit sie Mais tu es tout puissant pour umgeben zu guérir à sein, distance. aber du bist Tu l'as allmächtig und kannst auf Distanz heilen. tant de So fois oft tu as hast du es guéri à gemacht. distance. So oft hast du auf Ainsi, Distanz geheilt. Je proclame la Und guérison au deshalb nom de Jésus. proklamiere ich Sur tous nos bien-aimés sur die Internet. Heilung Quelle für que soit alle leur jene maladie, auf tu dem es tout Internet. puissant pour Was guérir. immer auch deine Par la Krankheit sei, puissance du nom de Jésus. durch die Macht, Merci parce que tu les aimes. durch die Et Vollmacht c'est von toi qui Jesus déverses Christus. ton amour dans leur Und du cœur. Et c'est toi qui agis dans leur corps, là où ils sont. handelst Au in nom ihren de Leibern Jésus. Merci und pour ta gibst grâce. ihnen deine Gnade. Merci pour ta puissance. Danke für deine Macht. Merci d'agir et Danke, d'intervenir. dass du Ma sœur, tu es en Martinique et tu nous Du souviens. bist in der Martinique, meine Schwester. Et tu es gravement malade et, Und du bist sehr krank. et tu es comme désespéré. Dieu te Und du dit, j'ai bist entendu ton hoffnungslos. cri. J'ai Aber Gott entendu sagt, ta ich habe prière. deinen Ruf Va au gehört. bout Ich habe dein Gebet des gehört. traitements que tu as à prendre. Geh, Et sache que la mach maladie Schluss. que tu as n'est pas à la mort, car je suis Geh celui bis zum qui Schluss te von guérit deiner là où tu es. Behandlung. Reprends courage. Sei mutig, Fortifie-toi en moi, car je suis Stärke ton Dieu, dich je in t'ai mir. parlé et je t'ai Denn guéri, te dit le Seigneur. ich heile dich. Alléluia. Halleluja. Merci pour ta grâce. Danke Merci für deine- pour ton intervention. Danke für À toi deine toute Liebe. la gloire, Danke, Herr. Seigneur. Merci pour ta fidélité. Danke für Et deine merci Treue. parce que tu es là. Du bist da, Herr. Et parce que tu es là, Und weil du da tu bist, guéris et heilst tu du opères toutes sortes de miracles. und Seigneur, tu vois les operierst bien-aimés so qui n'arrivent pas à viele trouver du travail au Wunder. nom de Jésus. Que les Danke, Herr. écluses des cieux s'ouvrent dass die, et que le miracle prenne place. dass die C'est toi Türen, qui die agis Tore auprès des des Himmels bien-aimés, sich öffnen qui sont dans des und souffrances, Ströme dans leur des lebendigen couple, Wassers dans auf leur sie famille. Je niederkommen. prie que le Und ich miracle bitte dich, prenne dass place. die Wunder Parce que stattfinden tu es là et weil parce du que da tu nous bist aimes. und du uns liebst. Parce que tu es là et parce que tu nous aimes. Du bist da und L'impossible liebst devient uns. possible. À Das toi toute la Unmögliche wird gloire. möglich. Chantons une dernière fois ce chant. Amen. Puis-je vous encourager? Ich möchte euch J'aimerais ermutigen vous donner un petit défi très concret. und eine Ce soir, Herausforderung Avant will de ich vous euch coucher, geben. Bevor ihr schlafen écrire geht, à quelqu'un un schreibt texto, un jemandem email, ein même peut-être Texto, d'appeler quelqu'un. ein Et vous E-Mail lui dites, oder ruft ihn je an t'aime. und sagt ihm, ich liebe dich. Le texte dit, n'aimons pas simplement en parole, mais en action. Nicht Mais nur mit aujourd'hui, Worten, aber mit On ne sait Handlung. plus dire je t'aime. Aber heute kann man Et nicht nous mehr devons sagen, réapprendre ich liebe dich. déjà à dire je t'aime. Et Und wir j'aimerais müssen vous encourager, lernen nous zu encourager, sagen, ich liebe dich. avant de nous coucher, Bevor wir à dire à einschlafen, quelqu'un je t'aime. Ou en tout cas, à Sag prendre une jemandem. décision de dire demain,
oder komm auf dich. Ich möchte morgen jemanden sehen und ich will ihm sagen, dass ich für dich bete und dich liebe. Lasst uns eine Gemeinde sein, die liebt. Seid ihr bereit dazu? Ja. Seid gesegnet, gute Woche. Bis Sonntagmorgen.